Ok, hnub no kuv yuav rov qab muab cov ntawm no los lwg qhia me ntsis rau qhov kuv yuav qhia txog cov ntawv saum no thiab qhia cov lej thiab no na yom. Qhia cov lej ib ob peb plaub mus txog lub xum mus txog 10 thiab ntawd thiab. Es kom peb kwv tij phooj ywg hmov tshua sawv daws nkauj muam nraug nus, kom nej cov uas tsis tau kawm ntawv dua ib zaug li los kom nej txhob xav li cas. Kuv qhia hauv no kuv yeej tsis thuam tsis luag nej ib qho twg li. Kuv qhia los ntawm txoj kev hlub uas kuv hlub tshua nej. Nej tus txawj xav, nej hlub nej tus kheej, nej txhob cia luag tej thuam nej ntxiv lawm. Es nej kav tsij ua siab ntev kawm li kuv qhia no, es kom nej thiaj li yuav ua neeg pom kev. Txawj nyeem ntawv Hmoob, txawm yog yus tsis txawj dab tsi kiag los yus txawj nyeem ntawv Hmoob, txawj ua tej leb ntawm no, suav tej leb ntawm no, kom yus ua ib tug neeg pom kev rau sab ntaub ntawv thiab. Es kom leej twg yuav thuam koj los thuam tsis tau, es txhob ua rau yus poob ntsej muag lawm no na. Qhov no yog kuv tes hauj lwm uas kuv hlub nej. Kuv tsis muaj ib pob nyiaj ib pob kub yuav los pub rau nej los. Tej tswv yim uas kuv kawm no yav tag los kuv them nyiaj. Kom nej to taub hais tias kuv tus no kuv tsis yog kawm dawb os, cov ntawv Hmoob no. Thaum kuv kawm mas ib lub hlis twg kuv yuav tsum them 10 npaj los yog 20 npaj tuaj ib lub hlis. Es yog li ntawd es peb thiaj li tau kawm, peb thiaj txawj lawm. Nej cov uas tsis tau them nyiaj cia li kawm dawb rau qhov lub sij hawm no kuv pub dawb rau nej xwb los nej tsis txhob tu tu siab. Es yog li ntawd es kuv qhia li uas qhov lub tswv yim uas thaum kuv kawm es kuv paub, kuv thiaj li tsis kawm nyuaj nyuaj. Kuv kawm 7 xuab moos xwb yog muab hais, rau qhov ib hnub kuv tsuas mus kawm 1 xuab moos, ces kuv kawm ib vas thiv no xya hnub ces peb kawm 7 xuab moos xwb. Es yog li ntawd es kuv twb tau lawm, kuv thiaj li muab pub dawb rau nej. Yog nej tus twg nej txawj xav nej rov qab hlub nej tus kheej, ces ua siab ntev kawm na mog. Ib qho ntawm no kuv yuav qhia tswv yim no rau nej, ib yam li hais li no hais tias, hmo no koj yuav kawm peb tug no, lwm hmo koj ho mas kawm peb tug ntawm no, lwm hmo koj ho mas kawm peb tug ntawm no, lwm hmo koj kawm peb tug no, lwm hmo ces koj ho kawm peb tug ntawm no. Yog li no koj thiaj li muab cim nco hais tias, hmo no mas kuv sau kom tau tus to, tus ko, tus po no thiab. Lwm hmo mas kuv mam sau kom tau tus yo thiab tus xo tus so. Tus no mas yog xo ib yam xo xauv yom. Ho koj hais tias kuv xuas qhov ncauj xo no los koj yeej sau tus no tag koj mam sau lub o rau, ces hu ua xo no na. Ces yog no tus so ib yam li sau suab, suab los yog suab Hmoob suab dab tsi, suab quaj suab qw dab tsi koj sau tus no. Yog li no ces koj yuav cim kom tau hais tias hmo no kuv sau thiab paub tias tus yo no mas yog nkhaus li no, thiab tus xo no mas nkhaus li no, tus so no mas nkhaus li no. Es koj kawm kom tau lub suab thiab cim kom tau tus ntawd nkhaus li ntawd thiab no na. Ces tag no ces koj mam li sau cim hais tias tus ro no nkhaus li no, tus no no nkhaus li no, tus mo no nkhaus li no. Es koj cim kom tau li no kom tas li os. Ces tus no ces tus to, tus to sau li no, tus ko sau li no, tus po sau li no, tus yo sau li no, tus xo xauv no sau li no, tus so suab no sau li no. Koj cim kom tau no ces yog koj xob mus zoo, hmo no koj cia li kawm kom tag nrho cov saum no los tau na. Kuv hais no mas hais rau cov neeg uas tswv yim qeeb qeeb no na yom, pab rau cov tswv yim qeeb qeeb no yog lub hlwb dhia qeeb qeeb. Ces kawm kom peb tug no, hmo no tag kis tau peb tug lawm, lwm hmo tau peb tug, ces koj seb kawm pes tsawg hmo. No yog kawm peb hmo, ntawm no yog kawm hmo plaub, ces hmo tsib twb tau tag nrho ne no na. Cov ib tug no ces tau tag nrho na. Ces toj mus ces mam ho kawm rau qhov ntawm no. Kawm tus fo fwj rau tus lo ces yog flo. Ces tus no po npo, ces tus no ko nko, ces tus no mo lo mlo, tus ho mo hmo no na, tus ho mo hmo. Ces tus ho mo hmo no, tus ho mo hmo, ces ho no hno, ces tus no to nto, tho ho tho, ces tus to xo txo, to so tso. Tus no tshuab pa me ntsis koj thiaj hais tau lus meej os. Tus no los tshuab pa tab sis tom kaus hniav hu ua txo, tus no mas ua tso, tso no mas rua ncauj thiab tshuab pa me me. Ces tus no, tus ko ho kho no ces rua qhov ncauj thiab tshuab pa thiab, thiaj tawm lo lus meej, tawm lub suab na, tawm lub suab meej meej na. Tus no qo nqo, nqo ib yam li nqos, kuv noj zaub mov nqos zaub nqos mov na. Ces tus no ces no co nco, ib yam li hais txog nco koj nco kuv. Ces no po npo, tus po lo plo no, tus po rau tus lo ces yog plo. Ces tus po rau tus ho ces yog pho, tus no rau tus yo ces yog nyo, nyo ib yam li nyob zoo nyob zoo peb pheej hais nyob na. Ces tus xo rau tus yo ces yog peb nyeem lub suab ua xyo, xyo ib yam li koj sau tias xyov nyob li cas lawm os, xyov nej xyov koj xyov kuv. Ces tus no rau tus ro ces yog nro, nro ces yog ib yam li dej nro, dej nro los suab nrov los no tej ntawd koj sau tus no. Ces tus no ces yog sau tias ho lo hlo, ho lo hlo no ces koj thiaj yuav sau tau tias hlub los yog hle los yog hlwb, koj yuav sau yus neeg lub hlwb no ces koj sau li no thiab. Ces muab tus w coj los rau ces ci siab rau ces hu ua hlwb no na yog. Ces npaj no koj sau tus do rau tus lo ces hu ua dlo no ces yog kuv qhia, qhov no yog nyeem tau mus ua lub suab hais lus Hmoob Lees os. Hmoob Dawb mas tsis siv tus no na, tab sis Hmoob Lees yuav tau siv tus no hu ua dlo no na. Ib yam li tias lub tsev cheb kom dlu dlu no na yog, lossis tias thaj tsam no mas dlo dlug tsis muaj xyoob muaj ntoo no los koj sau lo no. Yog koj nyeem tau, koj tau cov suab no tag nrho ces koj nyeem ntawv Hmoob Dawb Hmoob Lees tau tag huv tib si tsis muaj dai li lawm na, tsis muaj teeb meem rau koj li na. Ces koj kawm, kuv qhia mas qhia li no tab sis lub tswv yim kuv piav saum no ces nej cov hlwb qeeb no ces kawm li qhov tswv yim kuv qhia thawj cov saum no na. Hauv no los ua tib yam li saud na, kawm kom tau peb los peb los peb los no los tau. Ho yog hais tias koj hlwb zoo hmo no koj nyeem kiag tag nrho ob kab no, lwm hmo koj nyeem kiag kom tag ib kab nram no du lug, cim kom tau sau kom tau no na. Hauv no los tib yam, tus qauv hauv no los tib yam li ntawd li no na. Ces cov hauv no tsawg tsawg lawm os, cov no tsis ntau os. Koj seb ne, hauv no ces cov peb tug no ces tsawg tsawg ne. Cov no cov peb tug na, peb tug txim ua ib lub suab na. No to nto ces xo rau ces hu ua ntxo, ib yam li xuas qhov ncauj ntxo ub ntxo no. No to nto rau tus so ces yog ntso, ntso ib yam hais lus tias ntse los yog ntsaum los yog ntses los yog dab tsi, hais txog tej npe tsiaj na. Ces no to nto rau tus ho ces yog ntho, ntho ib yam li muab tes ntho nkaus, tuav nkaus no ntho nkaus. Ces no to nco, ces rau tus ho rau ces hu ua ncho, ib yam li rauv taws ncho pa tej ces sau lo lus ntawm no, ncho no na. Ces peb tug no ces tawm lub suab hu ua ncho no. Cov no yog cov plaub tug. Cov plaub tug no ces zoo li yog muaj ob tug. No to nto rau tus xo ces ho, ces yog ntxho no, ntxho ib yam li cov nroj tuab tuab ces peb hu ua ntxho no thiab. Ces no to nto rau tus so rau tus ho ntxiv ces hu ua ntsho. Ntsho no ces ib yam koj yuav sau lo lus tias ntshai los yog ntshi los yog ntshua, ntoo ntshua tej ntawd los koj yuav siv no, lo lus no. Ces plaub tug no tawm lub suab hu ua ntsho. Ces koj siv ua ntshi, ntsho, ntshai, ntshe, no, ntshw no, koj yuav siv lo lus twg los koj muab nyob ntawm koj muab txis cov me nyuam los txis tau xwb no na. Ces lub suab no hu ua ntsho no na, plaub tug no na. Ok, ces ntxiv ntawm no mus ces peb yuav nyeem cov lej no na, cov lej ces kuv yuav qhia. Cov lej no yog lub xum, ces lus Hmoob ces hu ua lub ntxaiv no na. Lus Hmoob hu ua lub ntxaiv no, Nplog ces hu ua lub xum. Ces hmo no peb yuav nyeem ua lej lus Nplog los kuv qhia kom nej paub lus Nplog thiab na. ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ no na. Tus lej kaum no hu ua สิบ no na. Yog lej ib thiab lub xum ces hu ua สิบ no, pom qhov ncauj os. สิบ no mas pom qhov ncauj na. Ces hais lus Hmoob na, ntxaiv, ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10 no na. Ok, ces kuv twb qhia cov lej uas muab coj los ua tej pab tej pab tej pawg tej pawg es muab ua lus ua sib ntxiv ua khun, ua lej ham lej faib uas sib faib tej ntawd los kuv twb ua lawm. Kuv mam muab xa rau nej cov uas tsis tau kawm ntawv, nej qhia kuv tias nej yeej tsis tau kawm ntawv Nplog ntawv Hmoob li no ces cov no kuv yuav qhia lej tib si rau nej thiab no. Es thaum peb qhia Vaj Lug Kub rau nej mas nej yuav tsum paub cov lej ntawm no, es peb tsuas kom nej sau phau npe ntawv xwb. Ces tshooj Vaj Lug Kub thiab nqe Vaj Lug Kub yuav tsum sau cov lej no xwb. Thaum peb hais tias nyob rau phau Yaxayas tshooj 15 no ces sau lej xwb os. Nqe 20 no ces sau lej thiab xwb no na. Ces nqe 20 ces peb yuav muab ib yam li no tias 10 na yom, 11 no na, 10 cas ces, 10 ces kuv yuav qhia kom nej paub li no na. 10 pib ntawm ob tug lej ces yog 10, 11, ces 12, ces nim no 13, ces 14 no na, ces 15 no na, ces 16 no na, ces 17 no na, ces 18, 19, 20 no na. Ces yog li no ces kom nej paub suav lej paub sau lej li no na. Ces peb qhia kom nej paub sau lej na, 10 ces 11, 12, ces tus 13 no mas muaj ntsis tsis tshua zoo nkauj, thov txim kuv muab kho kom zoo. Ok, 13 na, ces 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 no na. Ces kuv yuav qhia ntxiv mus kom nej paub cov lej no yom. 20 ces peb yuav sau 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, ces 30 no na. 30 ces 31, ces 32, Ces 33, 34, 35, 36, 37, 38, ces 39, ces 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, ces 50 no na. Kuv qhia kom nej suav mus kom uas txog 100 thiab yom. Kuv qhia kom nej suav kom txog 100 na, ces no txog 50 ces tshuav uas 50 tus lej ntxiv thiab os, ces txog 100 no na. Ces tab sis kuv qhia li no xwb, kom tom ntej no kuv mam li nrhiav sij hawm rov qab los qhia ntxiv. Ua tsaug tus tswv no foom koob hmoov pub rau nej na, pub rau nej dawb dawb xwb na yom. Nej cov uas tsis tau kawm ntawv kiag li ces nej txhob txaj muag. Nyob hauv no kuv qhia kuv twb tsis cem tsis luag nej ib qho li, nej kav tsij rau siab kawm kom nej tos lawv paub na, cas nej twb txawj lawm es nej ho mus kawm qhov twg los ne no na. Nej txhob chim txhob nrov, es kom nej txhob raug luag thuam luag ntxub lawm. Qhia li no rau nej, yog nej yuav ces nej tau xwb, ho yog nej tus twg tsis kawm no ces nej mag luag ntxub luag thuam los nyuam qhuav ntxim xwb, rau qhov thaum nej tau dawb nej saib tsis muaj nqis ne, ces nej tsis kawm ces nej kuj yuav raug luag thuam xwb las as. Qhov no yog ib qho uas kom nej to taub nej tus kheej. Yus tsuas ntsov yus tsis hlub yus, nim no twb muaj neeg qhia pub dawb yus, yus tsis kawm ces yog tim yus xwb tsis yog leej twg no na. Yus rov ua phem rau yus xwb no na. Kuv txoj kev hlub ces yog kuv pab nej li no xwb. Kuv tsis muaj ib pob nyiaj los pub nej los tej tswv yim pub dawb li no rau nej, nws tsis yog yooj yim. Thiab lub sij hawm uas kuv muab qhia li no pub rau nej ntawm no los yeej tsis yog yooj yim thiab. Es qhia rau nej li ntawd es kuv no twb qhia cov lej ntawm no li no rau nej tag lawm no ces kuv yuav muab xa rau nej os, es kuv mam li ho xa lwm yam uas qhia nyeem ntawv Hmoob rau nej thiab. Ces ua li ntawd xwb, ua tsaug ntau phooj ywg. Vam thiab cia siab tias nej yuav nkag siab zoo lawm thiab. Tshuav twg nej ho tsis to taub es tseem pheej ua xyem xyav es yuav xav kom paub ntau tshaj tej no los ho ua tib zoo sau ntawv tuaj kuv los yog kaw suab tuaj kaw lus tuaj los tau, ho hu rau kuv es ntsib kuv es ho sib tham tau no los kuv mam muab piav kom nej nkag siab thiab no na. Ok, ces li ntawd na es nyob zoo nej sawv daws, thov kom tus Tswv Ntuj foom koob hmoov pub rau nej ua yam twg los kawm kom tau na mog.